Чӑваш Енре Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Земство тухтӑрӗ, фельдшерӗ программӑсене хутшӑнма заявленисем йышӑнаҫҫӗ. Пӗлтӗр республикӑра 27 медицина пункчӗ уҫӑлнӑ. Тухтӑр ӗҫӗнчен кайнӑ специалистсем те яла таврӑнма пуҫланӑ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ вара ҫак професси сумне тата ӳстерет. Вӑрнар районӗнчи Малти Ишекри медицина пунктӗнче земство фельдшерӗ ҫулталӑк ӗҫлет. Виталий Захаров кӗҫех 49 тултарать. Арҫын ҫак ӗҫе таврӑннӑранпа нумай та вӑхӑт иртмен. Унччен вӑл вунӑ ҫула яхӑн Мускавра стройкӑра ӗҫленӗ. Шкул хыҫҫӑн Канашри медицина училищине пӗтернӗскер укҫа-тенкӗ ҫитсе пыманран профессие улӑштарнӑ. Ялсенче сывлӑх сыхлавне пысӑк тимлӗх уйӑрма пуҫласан таврӑнса пӑхас тенӗ. Кунта килме ӗнтӗ мана арӑм, ну, мӑшӑр калар ӗнтӗ, вырнаҫ тесе ҫемьепе те юнашар пӗрле килтех тесе, атту малтан ну, инҫетре пулнӑ. Халь кашни кун килте, ҫемьепе, ачасемпе. Вот ҫав енчен питӗ лайӑх. Халӑх ӑна хапӑл тусах кӗтсе илнӗ. Ял ҫыннисем Виталий Валерьяновича хӑйӗн ӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланӑшӑн хисеплеҫҫӗ. Килӗшет пире, кӗтсе илет лайӑх, пулӑшу парать. Вот ват ҫынсем патне киле ҫӳрет. Пирӗн апай вот, апай тепӗр сакӑр ҫинче, и вӑл киле те ҫӳрет. Давлени виҫет, итлесе пӑхать. Мӗн ыйтан веҫех ответлет. Уколсене вӑхӑтра тӑвать, даже выходнойра та килсе тӑвать. Нумай ачаллӑ ҫемьерен ашшӗ-амӑшӗ те лайӑх пулнӑ вӗсен. Вӑл кил, ну, савӑнатпӑр вӑл килне хӑйӗн хамӑр, хамӑр пата килнишӗн. Программа йӗрки тӑрӑх фельдшерӑн 5 ҫул ӗҫлесе татмалла. Специалиста хавхалантармалӑх тесе патшалӑх ҫур миллион тенкӗ уйӑрать. Ҫак укҫапа Малти Ишекри фельдшер ҫӑмӑл машин туяннӑ. Хӑш чухне ват ҫынсене медпункта хӑех илсе ҫитерет. Виталий Захаров кулленех виҫӗ ялти 370 ҫын сывлӑхне тимлесе тӑрать. Ҫулталӑка ҫитеймен виҫӗ ача патӗнче те тӑтӑшах пулмалла. Медпункта графикпе килӗшӳллӗн терапевтпа педиатр килеҫҫӗ. Фельдшер вӗсем хушнӑ тӑрӑх сиплет. Ялти фельдшерӑн ӗҫӗ нумай. Виталий Захаров пур ҫӗре те ӗлкӗрет. Вӑрнар районӗнчи 37 фельдшер пунктӗнчен 13-шне юлашки ҫулсенче тунӑ тата вуннӑ черетре. Кӑҫал Земство фельдшерӗ программӑпа тепӗр виҫӗ специалист ӗҫе пуҫӑнмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Татьяна Иванова, Виктор Степанов.